jɛ tiam. A jɛn weth ɛ wal ëë ci na weth kɛ jɛ. According to family. Lɛ la ben jiɛn ɣän gɔn maar mëë dan bakɔ loc kä Panom. Mëë ba ŋä wä ga̱r kä Panom. Mëë bä ko lɛ nɛ loc kä Panom ɣän ɛ late 70. Kä ci na wä mi wal in gua̱a̱th mɔ. Mi luni ɣöö ɛ ɣän ni my condolence ciɛŋ waw. My condolence ciɛŋ dhal ni tekɛ gatdiɛn originally ni Tɔŋ Yik Dɔlueny. Ɛ ɣän ni my condolence ji̱ gual rɛɛ Duer Yac kiɛ my mom ni Nyan Carɛ Duer Yac. Kɛ lia̱a̱ cä liŋ kɛ lia̱a̱ gatdä. Ɛ ɣän ni my condolence. Ɛ jɛn ma thec dämɛ nhiam mɛn go̱o̱r ɣöö bä thöp bɛ ŋot ka̱n ni ben kä Nyɛruan Waŋ. I̱ my condolence and my family to your family. Reverend Tɔŋ Yik Dɔlueny. Yɛn ɛ Nyan Carɛ Duer Yac. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱r kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th Ruɔ̱n Waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben kä Nyɛruan Waŋ a ku ceri kɛ dit mi la kɛt kɛ wut mi la cual kɛ Gordon Kɔaŋ Duɔth. Ɛn ɣöö tëë mi ciɛ dhal kä Sudan dal a ram a lɔa cɔl bɛ wee Nuäär, bɛ ram a lɔa cɔl bɛ wee Nuäär. Ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Ɛn tëë mi ciɛ dhal kä yɛ, yɛn Nuääri in tɛmɛ. Kiɛ yɛn thuk tiec ni Nuääri diaal, tëë mi ciɛ dhal kä yɛ. Ji̱n mi ka̱n ji̱ nyɔt thuk duëëlun a thilɛ mi ca la̱r ji̱, ɛŋu lɛ ji̱ wi̱i̱ a naŋ kä duŋ raam mi dɔ̱diɛn ɔ? Ciɛ ma thecɛ mɛ bɛ la̱th nhiam nɛn la cɔal kɛ Lɔw, Nuäär, Nyuɔ̱ŋ, kɛ Ɣaak, kɛ ji̱ Po̱w. Ma thecdä mëë pan ɛ latdä, ma thecdä mëë ruacɛ jɔwdɛ pan kɔmpɛny, ma thecdä mëë ruacɛ jɔwdɛ kä ma riɛl ɛ pan latdä ni jɛ ciɛ maarä ni Gaa-jiök. Cä lät ni jɛ ji̱ käny diaal kä cä lät ni jɛ Nuääri diaal. Ma thecdä mëë cä lat pan ɣöö yɛn Gaa-jiök liɛŋɛ jɛ gɔaa. Banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn walɛ. La̱rä ni jɛ Gaa-jiök. Cä lät ni jɛ ji̱ käny kä cä lät ni jɛ Lɔwni. Kä cä lät ni jɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Po̱w kiɛ Ɣaak kiɛ Nyuɔ̱ŋ kɛ kɛn dɔ̱ŋnikiɛn kɛɛl ko̱ kɛ kɛn nɛy ti tekɛ ciöt tëë pan ko̱ ciöt tëë pan. Cikɛ ciöt kɔkɔn Gaa-jiök kä cikɛ ciöt kɔkɔn ji̱ käny. Kɛ ciöt Lɔwni ni kä la̱rä la gɛn kɛ gɔ̱rä la gɔ̱a̱r kɛ kɛ, kɛ ciöt ji̱ Po̱w, kɛ ciöt Ɣaak, kɛ ciöt Nyuɔ̱ŋ. Kɛn kɛn ciöt yɔal dɔŋni ti kɛ ciötkiɛn. Kɛ kɛn tëë riak pan. Ɣän ma thecä ma ka̱mä ni jɛ dɔŋni pan. Ka̱mä ni jɛ Ɣaak pan. Kiɛ ka̱mä ni jɛ Juɔ̱ŋ, kiɛ ka̱mä ni jɛ Nyuɔ̱ŋ. Kiɛ ka̱mä ni jɛ yɛ Lɔw. Kiɛ ka̱mä ni jɛ yɛn ji̱ Po̱w. Kiɛ ɣöö cia rɔ bar yɛ Lɔw rɛy lɔɔkä cia ben ji̱ käny bia ben tekɛ, I mean, cia ben Gaa-jiök bia ben tekɛ riɛt bä. Kä mëë lɛ ɣän ya jiök i̱ wuni. Mɛ lɛ yɛn a lar ɔ ro̱o̱ lɔɔkä nɔmɔ ilɛ ya rɛɛ nhial mi luth ruuni kɛnɛ riey nhial. Wuni mɛ yieth kɛ yɛ mɛ yɛ kumɛ. Ciɛ Gaa-jiök yieth kɛ yɛ mɔ. Kä cikɛ Gaawäär yieth kɛ yɛ tɔ. Kä ciɛ Jabɛ yieth kɛ yɛ tɔ. Ɛ kumɛ Jinub yieth kɛ yɛ mɔ. Kä my message mëë lɛ ɣän ya läŋä wuni cuarɛ yieth kɛ kumɛ nɛ mɛ yɛ kumɛ. Aa? Tëëdiɛn ta̱a̱ pa̱ny mɛ cia kulɛ päl a ro̱o̱ lɔɔkä mɔ ta̱a̱ pa̱ny. Ɛ duŋ cia kɛ liŋ kä tëë diaal thilɛ ɣän ka lat. Dee ro̱o̱ lɔɔkä dak yieen ni yɛn kɛ kumɛ, ciɛ yieen ni yɛn kɛ Gaa-jiök. Kiɛ yieen ni yɛn kɛ ji̱ käny. Kiɛ yieen ni yɛn kɛ ji̱ Po̱w. Kiɛ yieen ni yɛn kɛ Jabɛ kɛnɛ Ba̱r. No, yieen ni yɛn kɛ kumɛ Jinub. Well, ma thecdä mɛ pan ka̱mä ni jɛ Gaa-jiök kärɔɔdiɛn ɛ ŋi̱ny. Ɛ tämɛ cia Gaa-jiök wä guet, cia kɛ guet, cia kɛ guet gua̱a̱th bɛɛr mi ni̱nä kä kɔmɛ lanyikun tëë but yɛn thi̱n pan. Kä ma thec jɔn cɛ lot ni yɛ yɛn dɔkni. Cɛ lot ni yɛ yɛn Ɣaak. Cɛ lot ni yɛ yɛn Nyuɔ̱ŋ. Cɛ lot ni yɛ yɛn Lɔwni. Cɛ lot ni yɛ Po̱w. Lotdɛ ni Gaa-jiök ɛ ci tua̱c ji̱ käny diaal. Mac ma thecdä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn ciɛ marä ni Gaa-jiök. Party ma nhɔk kɛnɛ. Majority of them party ma nhɔk kɛnɛ ɛ party ɣa̱c ɣöö mɛ te kuäärɛ kɛ thiec inɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɛmɛni a pa̱a̱r kulɛ ci gua̱a̱r Riɛk Macar lɔ kanɛ lo̱k kɛnɛ bɔ. Kɛn Gaa-jiök ko̱ ma thecdä bɛ ka̱ri kɛ Gaa-jiök. Iyɔ bä kulɛ wä ben ŋä Nuääri diaal iyɔ bä ka̱n kɛ Gaa-jiök. Kɛ wä thilɛ kɛ candidate kä mëëdan party mëë ca puɔm a gatdiɛn mi la cual kɛ Caŋ-thɔn Lɛw Caŋ cual ɛ thua. Ka̱n ni ŋa̱c bɔn ta̱a̱ pa̱c a ŋa̱th rɔɔdɛ cuŋ thi̱n ɔ. Ka̱n ni ŋa̱c but kɔn ji̱ SPLM ci nɛy ɛ rialikä a ɣöö ci nɛy kuäärä rɛy yithɛl Jinub Thudan kuäär Jinuɔɔp. Ɛ jɛn bi tekɛ ticket ɔ. Ɛ jɛn bi rɔɔdɛ nyɔk ɔ mi cuŋ rɔɔdɔ kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ bi rɔɔdiɛn cuŋ kä party ni kiɛn tɔ. This is the message I gave Gaa-jiök yesterday. I̱ Gaa-jiök ti tekä Wulaŋ yɛn ɛ Nathir. Wuni banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn December ɛmɛ. Ka̱n wee Gaa-jaak banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Ka̱n wee Lɔw wee banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Ka̱n wee Ji̱ Po̱o̱ wee banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Ka̱n wee Dɔkni i̱ banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Kiɛ Ɣaak kiɛ Nyuɔ̱ŋ i̱ banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Latdä ni Gaa-jiök tin jiɛn ɛ thi̱n. Kɛ kɛn jiök ɛ tɔ kɛ kɛn biɛ loc tɔ. Kɛ ɣöö kulɛ campaign ni ɣän. Ɛ wee campaign kä kɛ ɛ ɣöö gaatkun diaal tin te ro̱o̱l Gaa-jiök ka kä kumɛ. Politician ni kun diaal ka kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Therefore banɛ yi̱k bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit yɛn Gaa-jiök. Bɛ ram ciɛɛc wi̱cdɛ bɛ rɔɔdɛ ciɛɛny bɛ mi ci wi̱cdɛ ciɛɛny bɛ tɛy kɛ ta̱a̱dɛ. Ram a ca wi̱cdɛ naŋɔ. Kɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ nhɔk yɛn ɛmɔ yɛn Nuääri diaal. Ɛ nhɔk yɛn ɛ yɛn Nuääri diaal jakä thi̱ji̱n. Jakä tuaal. Thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n. Ni a bathroom ɛ gua̱a̱th, ni a bathroom lɛ yɛn a guic jɔmɛ la na wä lac thi̱n. Naŋ jɛ thi̱n kɛ tëët ca wä kä rɔaadɛ. A ɣöö tëë kä thi̱ji̱n mi pɛc ni liɛl. So bi ram mi te kä thi̱ji̱n mi pɛc ni liɛl kɛnɛ tuaal mi pɛc ni liɛl. Bɛ ŋu wulɛ bä ŋo̱r kä campaign. Kä ŋa̱n ŋa̱c jɛ lɛ gɔaa in the bottom of my heart ɛ ɣöö mi wä Par Kuol ɛ wä lar bɛ rɔɔdɛ cuŋ koc jɛ gua̱a̱th Riɛk Macar kan lo̱k yɛn Par Kuol. Okay, ɛn bä campaign yɛn Gaa-jiök bɛ te ram mi bi ɛ liŋ. Bɛ te ram mi ruacdä nhɔk, bɛ te ram mi ruacdä lo̱k. Fine. Ɛ jɛn word of campaign in ɛmɔ. So cu wä kɛcni yɛ thi̱n yɛ Lɔw kɛ ɣa̱a̱ kɛ nyuɔ̱ŋ kɛ dɔknikun kɛ ji̱ Pow. Ɛ? Ala wee cärɛ mi ca lar yɛn ji̱ Pow wä bia bo̱o̱dɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä I did not say that. Jiɛn ni ɣän kä wä ro̱o̱l a wä campaign kä Wulaŋ kɛnɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Nathir. Kɛ kɛn biɛ lar ɔ bi rɔɔnɛ ɛ cu lɔ campaign ɛ social media ma ɛ liɛl guurku ben ni kä Wulaŋ kɛnɛ ɣa̱t bakɔ ji̱ ben nɛn ɛ gɔaa. Yes, I am coming. I am coming, but bia cikɛ ŋäc kɛ jɛ kɛ nhiam aŋot ka̱n i̱ ben kä dɔɔn tɔɔr kuay lual thuaar. Kuay lual thuaar ɛ pur buɔk. Wee raan i̱ kɛ duul ɛ kɛ di̱i̱r ɛ kɛ gɛɛr ɛ mɔ. Ɛŋ näk raan kɛ lɛpä. Yakɛ guay kɔn ɛ dɔk, yakɛ guay kɔn ɛ riɛk. Riɛk, ɛ dɔk ni Riɛk Macar cia bi kɛn. Bia lac ni yiër kä ɣa dɔk ɛl bar ɛ thil ɛ thok dun kuɛl. A nyin liɛm ni cɛ nɔ. Tɔ̱ tekɛ kɛn. Kiɛ ro̱l anamɛ mɛ ca dakɔ kɔn Gaa-jiök kiɛ ro̱l Nuɛɛrä kɛl mɛ ca dakɔ. Däk kɛ wut dɔk kä kɛl mi la cual kɛ Riɛk Macar. Ɛ wä bi na confuse kɛ confuse ɛ jiɛk ɛmɛ lät ɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar mi la rɔɔda ɣät ko̱r mi kɛn ɛ kuak kɛ go̱r kui̱c ɛ gua̱a̱th te kuak kɛ thi̱n ɔ. Kui̱c ɛ gua̱a̱th te kuändɛ thi̱n ɔ. Kui̱c ɛ kɛ kɛn logistic kɛ lɛ kui̱c ɛ yɛ. Bɛ rɔɔdɛ ɣaat ko̱r mi kɛn ɛ prepare. Bi Nuɛɛri cu kac thi̱n a ca lar a Riɛk Macar. Ɛ jɛn kui̱ yɛ la bi nɔŋ lac cɔt kɛ nɛmɛ. Mɛn ku kɔn la bi nɔŋ lac the last hour kɛ ɣöö ca Riɛk Macar ku yɛn kä kɔn la lac ni kɛ kumɛ ci nuɔ̱ɔ̱m ŋɔth ɛ liɛlan tëë riɛn da̱a̱ pa̱ny. Ram ci tetdɛ bi nyuɔ̱th wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar i̱ ji̱n däk ciɛ nɔmɔ. Ji̱ ram mɔ ji̱n duaar. Riɛk Macar mi ciɛ bi jiök i̱ Riɛk Macar i̱ mɛ ci latdɛ mi jiɛ ji̱ ram mɔ ɛ ji̱n duaar. Kɛ Riɛk Macar i̱ jɛn däk ciɛ nɔmɔ. Thilɛ ram mi däk dhɔran go̱lä gɛ Riɛk Macar. Ɛ Riɛk Macar teny dhurgön giɛ Riɛk Macar puɔt nyɔn ɛ jɛn däk ciɛ nɔmɔ. Well, my message däk kɛ yɛ. My campaign dä. Ku campaign ni ɣän kɛ Gaa-jiök. A ɣöö Gaa-jiök biakɛ banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. That's all. A jɛn nɛ cä lat pan. Thil mi tɔ̱diɛn mi cä lat. Mɛ mi cia rɔ wä ɣa̱k thi̱n yɛn ɣa̱a̱k kɛ nyuɔ̱ŋ kɛ dɔkni kɛ lɔwni. Lɔwni mi a ɣöö ciɛ kulɛ wem kä rɛy Gaa-jiök kɛ ɣöö yakä joc ɛ Salva, I have no idea. Yɛn ɔ ɣöö yakä joc ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱k. Kä kɛn ro̱l yɛn mëëdan ɛ la ya̱rɛ luth ruun kɛnɛ riey nhial. Ɛ tämɛ ro̱l lɔ̱kä rɛmɛ ja̱l jɛ mɛ kirkir, ja̱l jɛ mɛ thatuni, ja̱l jɛ mɛ ruri, ja̱l jɛ mɛ jäthɛ, ja̱l jɛ mɛ bar mi jɛ kɛ liɛl ɛ ŋɔth ɛ wal, bar jɛ mɛ jäthɛ. Ɛn raan jɛɛl ɛ jɛ, but mëë kɛn kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ram mɛn yiëëth kɛ kɛ ɛ kumɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱m. Ciɛ ka jiök kä ciɛ ji̱ kany. Ciɛ jäpɛ kä ciɛ bar. Kä ciɛ raan pow. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p yiëëth kɛ kɛmɔ. Nɔmɔ ci ciɛ ma dɔɔni ci kɛn under, ci kɛn undermine. Ci kɛn underestimate ɛ ɣöö tëëkɛ ti tuɔɔk kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa nɛmɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p yiëëth kɛ kɛmɔ. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱t kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛn inɔnɔ. Ɛ la̱t ɛn ɛ correction kä ruac yɛ pan ɛ cä la̱r yɛ i̱ wuni ɛŋu lɛ yɛn rɔ wi̱i̱ a yor kä mi cia duŋ duŋ nɔ kä ɣän jiök ɣän ni Gaa-jiök i̱ banɛ böödɛ kɛ wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit. Tëëkɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛn inɔnɔ. Cu yɛn diaal cu wä kɛny kɛ kɛny mi pɛny ni liɛl a ci Gaa-jiök diaal ti kua̱l kä math ti ci cu biɛt ni kɛn ci lɔ ga̱a̱c ni kɛ lɛl kɛ lɛ guic duɔl wä i̱ tuɔɔk ɔ. Kä ma thiec mɛ ciɛ kam kɔn i̱ Gaa-jiök mɛ ci dɔk ni kɛn ɛ ɣaak kɛ ci kärɛ lɔ wä yɔ. What wrong with this guy anyway? Bi Gaa-jiök jɛ wi̱cdɛ lɛ laŋ thil pan. Kɛ laŋ a thiec kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛŋu ci tuɔɔk ɛ wɛy. Kua diɛl i̱ jɛ guɛc kɛ ɣöö wun Nuɛɛrä la rɔ yor kä mi kui̱c ɛ thar la rɔ yor kä mi cia duŋdɛ. Ɛ jɛn confusion kä ɣöö lɛ kɔn rɔ yor kä mi kui̱c kɔn ɛ. Ɛ jɛn nɔŋ kɔn lac today kɔn Nuɛɛrä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuɛɛrä. Ɛ jɛn nɔŋ kɔn lac. Ku canɛ rɔ yor kɔn Riɛk Macar mi kɛn kɔn understand ɛ gɔaa kɛn kɔn ɛ diɛl guic ɛ gɔaa kä kuɛc lual thuan kɛ 1991. A ram mɛ nɔŋ nɔ kɔn mi gɔaa kiɛ nɔŋ nɔ kɔn mi jiɛk. Cuat ai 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 i̱ ca lar a Riɛk Macar jälɛ kɛ Kuoth Ŋundɛɛŋ tëëkɛ PhD ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu la nath ɛ jiök ɛ bi nhial dɛm cɛ riey nhial kual jälɛ kɛ thaak mi läŋ mi tekɛ riɛm lɛ thaak a jiök i̱ bi da̱a̱ li̱w cɛ thaak la jiök ɛ bɔrɛ nɛ yɛ na ci li̱w guicɛ ram mi ŋäth. Lac kɛ Nyandiɛŋ Yɛn Yäär Nyɔwär Banjal Pay Duɔr cɔ ta̱a̱dɛ kɛ Nyäär Puɔt ma kuɛ kɛ ni mi gat kä tɔŋ yɛ liɛm. Nyäär Bulbul nya cuatdɛ Nyäär Lul tuacdɛ jiɔk. I̱ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋɛŋ ŋa̱c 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 kɛ ral kuɛt kɛ ral kil lä kɔ thɔŋ dit. Absolutely mɛn ɛ thara mi puɔ̱tdɛ tith ɛ cuɔt. My message dä go̱o̱r ni ɣöö la̱thɛ jɛ nhiamdun. Yɛn dɔkni kɛ ɣa̱a̱kun kɛ nyuɔ̱ŋkun kɛ lɔwkun kɛ po̱wdun. I̱ ruac jɛ pan la̱tdɛ ni jɛ Gaa-jiök cä lät ni jɛ ɛn ni thok duëël including thok duëël a kɔn Gaa-jaak cä lät ni jɛ Gaa-jaak. Okay. La̱tdɛ ni jɛ Gaa-jiök a word campaign kä ɣä. Ɛ word campaign kä ɣä to ŋa? To Gaa-jiök. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la̱tdɛ kɛ thok na. Kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ cu yɛn cu wä käp kɛ käp mi pɛny ni liɛl. Ɛ rɛ wä tiɛth ɛ cuɛt köl ɛ yɛn ruac yur kɛ mi kui̱ yɛ thar ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r lɛ yɛn mi kui̱ yɛ thar ɛ yɛn ruac. What wrong with these people? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la̱tdɛ kɛ thok naath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ tɛth lɔaacdɛ wä kä dho̱o̱l pan gak ɛ tɔt ɔ dan mɛ la rɔɔd a cɔɔl i̱ ben ɛ pa. Mɛ te kä Europe ɔ. Ma jiɛc amɛr ma gatdä ma cä ruacdu cä liŋ pan mëë jiök kä kä nuääri diaal. Ɛ ɣöö yɛn ji̱ ɣaac ɣöö tɔ̱tɔ̱ a ci tua̱n nuääri diaal mëë jiök kä yɛn ji̱ ɣaac ɣöö gat ri̱t i̱ wäärdun derɛ cua wä nɛnɛ i̱ ŋak i̱ ɛ nuäär wewä i̱ ŋak i̱ ɛ nuäär wewä i̱ ŋak i̱ ɛ nuäär wewä. Cia cu thil riet dɔ̱diɛn dɔ̱diɛn yɛn ɛ lat gölä ti diaal bɛ cua nuäär wewä. Ɔ kä nuäär wewä mɛ ŋuath kɛ liɛlun ɔ. According to your message ɛ pan. Mi lon ɣöö ma thiecni kä diaal thilɛ ɣän ka lat ci kä buth ma gatdä ma ci kä buth ma young man. Ma canɛ ruac ma canɛ nuääri ka̱m raar rɛy riɛk ɛmɛ cikɛ wä thi̱n inɛnɛ mɛ. Ma riɛkɛ ci kɔn ɛ ŋic ɛ kɔn ɛ te te rɛy rɛ ni wänä. Ɛ tämɛ nɛy rɛ cä duɔth kä ma canɛ kɛ lat ɣöö a wuni lɛlɛ nɛmɛ nɛ lɛlɛ nɛmɛ nɛnɛ. Ɛ cäŋ cikɛ bi bɛ raar kɛn diaal bi mi liɛŋ bɛ liɛŋ. Ma thank you very much. Wäädiɛn ɛ jɛn ɣöö ŋak i̱ ɛ nuäär wewä. Mi ci wee lat i̱ thuɔ̱k ba ji̱ jiök i̱ ɛ ji̱ nuäär wewä. Okay, that's all. Kä kɛ nuäär wewä ni tɔ̱n kɛ kɛn ŋuath kɛ liɛl nuääri tɔ̱. Ɛ kumɛ ji̱n ɣöö bɛ ku kɛ nɛy lɛ cɔal thi̱n ni kɛ kɔn nuäär wewni ɛ jɛn kumɛ ji̱n ŋuɔ̱ɔ̱k ŋɔth liɛl yɛn tɔ̱ni. Kä cikɛ ŋɔth ni liɛl kumɛ. Kɛ ɣöö duŋ lɛl kɛ lɛ ŋɔth ni liɛl kumɛ dee kɛ nɛy jiɔak yɛn nuäär wewni. Gua̱a̱ bi nɛy ɛ jek thi̱n ɔ cia bi nyɔk derɛ kulɛ ŋua̱th mi joc kɛ nɛy. But they are not chasing us away. We chasing them since 1991. We chasing them since 2013. We chasing them since 2016. We chasing them since 2025. We chasing them since 2026. What wrong with these people? Kä kɛn ni nuäär wewä. Ɛ lo̱ wäät kɛɛliw ca cua nuäär wewä. Thilɛ mi gɔaa mi dee lat kä Junub ɛ kɔn ɛ wakä yɛ nuäär wewä. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ ɛ nuäär wewä. Kɔaŋ cuɔr a lɛɛkä nɛ bɛ rɔɔn kɛ nuäär wewä. Huh? What is this? Ɛ word mi ŋäth dee yɛn ɛ ciɛŋ wi̱cdun ɔ thilɛ dɔ̱diɛn mi dee yɛn ɛ lɛ ciɛny kɛ jɛ kä yɛn tɔ̱n, you are not defeating your enemy. Your enemy defeating you from the bottom to the top. Ŋɔth ɛ liɛlun. But ci cu duŋni word nuäär wewä nuäär wewä cia thil agenda kɛ wee cia thil agenda. Koc ka gua̱ndun ca yiɛn. Käŋ ni mëë ka̱n i̱ yɛn ma ŋuɔ̱t ɛ juɔc kɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn cua kulɛ bi nyɔk ɛ to̱l ɛ luaak ɛ go̱lo̱ŋ. Mi ɛ wut mi ŋäc ŋuak kɛ Riɛk Macar, mi ɛ wut mi tekɛ maany, mi ɛ wut mi tekɛ lɔc, mi ɛ wut mi ŋäc la̱t. Cɛ mɛn bɛ pa̱a̱l cɛ jak go̱o̱rɛ derɛ car. Mɛn bɛ pa̱a̱l mɛn bɛ pɛl kä na derɛ jak go̱o̱rɛ bɛ jak carɛ. Bɛ jak carɛ gua̱a̱ kɛnɛ la̱r diaal tin tekɛ jɛ kɛɛl. Gar nɛmɛ tëëdi diɛ kula thieckä kɛ ɣöö ŋäc Riɛk Macar ɛ wä nɛnɛ. Ɛ dictator, ɛ dictator rɛy dɔ. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar ɛ dictator. Ɛ dictator mi pɛny ni liɛl mi kui̱ yɛn ɛn ɛ wän yɛn nuääri. Riɛk ɛ dictator. Ɛn dictator, I mean, ɛn ɣöö ɛ dictator. Ɛ jɛn kui̱c ɛlɛ no̱o̱ŋ Riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ lo̱k ɛ ɣöö ba luäk ɛ gat ti diaal tin ci yiëëkiɛn yiɛɛn for nothing. Kɛ ɣöö wuni te buɔ̱m buɔ̱m ti ci yiëëkiɛn yiɛɛn kɔɔr Riɛk Macar for nothing. Ɛ ɣöö ca jɛ luäk ci wuni diaal cikɛ tekɛ nafsiat. Jɔrɔl diaal te tekɛ experience. Cikɛ tekɛ nafsiat kɛ ɣöö kä ram mi gar ba lɛli. Mi wa kɛk yɛ yɔp ɛ ɣal nuɔ̱ɔ̱ri kɛc ɛ jiööm nak kɛ yɛ. Kä ram mi ba wä lɛl ram ca luäk ram ca jiök ti nɛmɛ nɛnɛ i̱ jɛn i̱ ŋäc ɛ ŋuak diaal ɛ jɛn. Ɛ jɛn i̱ ɛ jɛn te Kuoth Ŋundɛɛŋ ɔ. Ɛ jɛn te kɛ PhD ɔ. Ɛ jɛn bia kuäär ɔ. Ɛ jɛn bia kuäär nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ɛ jɛn bia kuäär ɛ car. Ɛ jɛn bia bok ɛ lual. Ɛ jɛn bia bok ɛ mbot. Ram ɔ ram ɛ ŋäth. Ram ɔ ram ɛ ŋäth. Dee yɛn ɛ wi̱c ram ɔ ti ɛ wa bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ciɛ yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mi kua̱ ben kä yɛ yɔ. Ram ɛn bi bo̱o̱t kɛ yɛ aŋa? Ram ɛn bi bo̱o̱t kɛ yɛ ɛ duŋ lɛl yɛn ɛ la nhɔk bä bia bo̱o̱t kɛ wut mi la cɔal kɛ Par Kuol derɛ la gɔaa. But Par Kuol bɛ rɔɔd cuŋ anyway. Kɛ jɛn kɔm IO. Ɛ jɛn ram ɛ ŋäcnɛ yɛ bi ben. Kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ti̱i̱t ti yiëëth kɛ kumɛ ti kɛ tha̱a̱ŋ IO ni kun kɛ yɛ rabɔl. Kɛ gua̱ndun ni wi̱i̱ yath kɛ yɛ rabɔl. Kɛ ɣöö bia kɔn ben kä kumɛ Jinub Thudan a bia peace kɔn bi lat kɛ kumɛ Jinub. Ba yɛ kulɛ consider dee raa ran kä yɛ. But kɛ ɣöö ci Riɛk Macar jakä thiecin bi Par Kuol bɛ ran kɛ ɣöö Par Kuol jaarɛ jɛ kɔkɔ kɛɛl. So guɛcä ni jɛ ɛmɛ kua̱k campaign ɛ bä guɛcä ni jɛ ɣöö nɛ ɛŋa bi bo̱o̱r kɛ yɛ mɔ. Thilɛ ɣöö raan kɛ ɣöö majority of you yɛn a dɔɔr. Aa? Derɛ kulɛ pakä ti ca lar banɛ bo̱o̱r kɛ Salva Kiir Mayardit kä kɔn ji̱ kumɛ ci nɛy ɛ decide ɣöö General Salva Kiir Mayardit ɛ jɛ duer ben la our ticket kä our SPLM. Mɛn ca agree a political bureau, a policy kä party. Cin kän Salva lar bɛ step down. Well, we all stand behind Kuäär. Bia example cu kan ce̱tkɛ ro̱l ɔ ti kɔn thi̱n ɛ tëëkɛ Democrat kɛnɛ Republican. Kuäär Democrat mi kɛnɛ two term mi kɛnɛ kɛn thuk. Thil ram rɔ di rɔɔd cuŋ kä ji̱ Democrat. Kä kuäär Republican ni Donald Trump mi kɛnɛ two term kɛ thuk thil ram bi rɔɔd cuŋ kä Republican. Ciɛ jɛn ɛmɔ bi raar a wä cuŋ kä Republican ɛ ci Donald Trump two term kɛ run da̱ŋ diɔ̱k ti ji̱ duɔth thi̱i̱ ɛ cikɛ thuɔ̱k. Bi raar dɔ̱diɛn a kulɛ cuŋ. Kɛnɛ ba̱a̱cdɛ kɛɛl ba̱a̱cdɛ mi bɛ go̱ri bɛ ran bɛ raar dɔ̱diɛn bɛ kä political party diɛn kɛn ji̱ Republican bɛ raar a cuŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ inɔ a jɛn way the policy work. So SPLM kɛn Salva lar bɛ step down kɛn a lar. No, ci nɛy cu agree. Sin tëë kuäärä ni kɛ 2005 ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ bakɔ cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ ni nɔ kɛ kɛnɛ ni lar ɣöö bɛ step down. Therefore, Rais al Junub Sudan Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ran ɔ. Then bakɔ ji̱ campaign ɣöö banɛ bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci ɣɔw ti kä jɛ, ci ɣɔw ti kä jɛ bɛ rap a muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Bi lɔw loc lɔw, bi ji̱ kuecieŋ loc kuecieŋ, bi ji̱ puɔ̱w loc puɔ̱w, bi Gaa-jaak loc Gaa-jaak, bi Gaa-jiök loc Gaa-jaak, bi ram a muɔ̱ɔ̱n. Yɔ wa ci ɣɔw ti kä, ci ɣɔw ti kä election ɛ, ci ɣɔw ti kä election ɛ, bi ram a wä campaign dhɔriɛn. Bi Buɔth Buɔl Gua̱ndɔɔŋ loc jiök, loc Gaa-jiök. Bi Lo̱l Nyakiɛɛr loc Gaa-jaak. Bi ŋa̱t dɔ̱diɛn bɛ riɛŋ rɛy lɔɔkä. Bi dɔ̱diɛn ɛmɛ bi Pa̱a̱r Kul bɛ riɛŋ kä po̱w. Ɛ yɛn ala ɣöö kɔ pɛny ɛ pɛny ɛ liɛl kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Fa shit. Nɛmɛ ɛ word yɔɔ kä ɣöö ku campaign ni ɣän ɛ word campaign ɛmɛ kamɛ Gaa-jiök pan. Cɛn käm ni jɛ lɔwni, kä cɛn käm ni jɛ ji̱ po̱w, kä cɛn käm ni jɛ dɔkni, kä cɛn käm ni jɛ ɣaak, kä cɛn käm ni jɛ nyuɔ̱ŋ. Absolutely, kɛ Gaa-jiök kärɔɔdiɛn. Ɛmɛni ɛn Gaa-jaak ci kɛn te thi̱n. Ɛ wɛɛdä tu Gaa-jiök puɔ̱ny bi liaŋ. Ti kɛ kiɛn guɔ bi la̱r kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛni nɔnɔ. I̱ dee la̱r ji̱ tɛth lɔaac ma young man. Canɛ ruac, canɛ Nuääri change. Kɛ ɣöö Nuääri ma ca kɛ gɔ̱ŋ tëëkɛ wut mi di̱i̱t mi ci kulɛ ruac pan rɛy lɔɔkä. Wut mi di̱i̱t mi jäl kɛ bieyni ti uniform tëëkɛ duɔl mi duɔl kɛ rɛy lɔɔkä nɔmɔ ka̱n kulɛ ŋa̱c mi ɛ diɛɛwä jɛ ɛ dhɔr gan bal ɛmɛ duɔl kɛ thi̱n pan ni duɔl ɛmɔ. Wut mi di̱i̱t cɛ ruac ala ɣöö ŋäc jɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ni ɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ. Lo̱kɛ jɛ kɛ lo̱ŋ mi jiääk. Ɛ jɛn ni gaatdɛ ti. Mɛ ci wi̱cdiɛn ciaŋ ni ɣöö i̱ kumɛ jäŋä, i̱ kumɛ jäŋä. Lätdä kɔn gua̱nikiɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy tëë jäl kɔn wut kɛ bi la cɔal kɛ Ga̱a̱c Cuut Ja̱a̱ŋ wecdan. Mëë ca Ga̱a̱c Cuut näk, cu nɛy cu wee, cu duŋdan wä thi̱n kɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛn instead, ɛ kumɛ yiëëth ɔ kɛnɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ Nyanya Two kɛnɛ SPLA. Ci gaat ɛ cu ben kɛp kɛ kɔ. Ci gaat gan kɛ jɛ cu ben kɛp kɛ kɔ. Ciɛ jɛn ɛmɔ, luni ɣöö ci wäät ɛmɔ, cɛ duth thi̱n ɛ täämɛ yiëëth ni kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ. Ro̱l lɔɔkä mɛ däk ɛmɛ ci yiëëth ni kɔn kɛ Ja̱a̱ŋ. Yiëëth ni kɔn kɛ kumɛ Jinuɔk. According to the gua̱ndit. Kä ruac ɛmɛ la ɣän a lät yɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ni mëë cä jiɛɛn kɔn wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. A ɣöö nɛmɛ yɛ kumɛ Jinuɔk mi tekɛ 64 tribe tekɛ rɛydɛ. I̱ bɛ dhol ɛ tha̱a̱ŋkun ɛ wee yɛn Nuääri, ko kɔn Nuääri tin tekɛ kumɛ Jinuɔk cɔl yɛn ɛ yek ɛ kɔn Nuääri wee fine, right? Cia jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö yɛ kumɛ Jinuɔk. So ɣän dee la̱r i̱ wut mi di̱i̱t kuecä ciötdɛ, but wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ, diɛɛwä jɛ dee raar ri̱c gat wec duel. Kä diɛɛwä jɛ ɛ dec kɛ ɣöö ruaacni tëë latdɛ kɛ ruaacni tëë perfect. Lueek ɛ dholi i̱ ci naath ɛ yiëëth kɛ kumɛ. Lueek ɛ dholi i̱ cia bi lar i̱ kɔn ciɛ tiaŋ, kɔn ciɛ ŋuään, kɔn ciɛ ŋuään i̱ bakɔ yiëëth kɛ nɛmɛ. No. Yiëëth ni yɛn kɛ kumɛ Jinuɔk. Nɛmɛ yɛ kumɛ. Therefore banɛ jɛ yi̱k ŋa̱c ji̱ nɛmɛ yɛ kumɛ. Wut ɛ pan kuël ɛ lueek ni ga̱a̱r a jɛ yiëëth kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ bee kä Wa̱a̱t, ɛ kumɛ bee kä Walgak, ɛ kumɛ wä kä Akoba, ɛ kumɛ wä ɛn ɛ tɔɔn mɛ la tɔɔn kumɛ. Ɛ jɔra jɛ lat wut ɛn di̱i̱tɛ. Jɔra jɛ latdɛ kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ puɔ̱ny na thɛ jɛ cop. I̱ yiëëth ni na kɛ Ja̱a̱ŋ, i̱ yiëëth ni na kɛ Ja̱a̱ŋ. Kä thilɛ mi luɔ̱ŋ kɔn ɛ thin 1983 ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tämɛ. A ko̱ran kɛ Ja̱ŋ. A jɛn gua̱a̱th ɛ dee nɛy ti tekɛ, nɛy ti make sense, nɛy ti tekɛ ma̱a̱ny. A jɛn gua̱a̱th ɛ kɛn ɛ car thi̱n gaar nɛmɛ yɛ kumɛ. Kä mɛ te Nuääri thi̱n nɔ kumɛ. Kɛ ɣöö takɔ thi̱n thin 1983. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tämɛ kɔn ɛ rɛy dee kumɛ Jinuɔk. Ci nɛy ku la ben ɛ Nuäär wee cɔt kɛ nɛn ta̱a̱ pa̱ny. Kä wäär gut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Dee gua̱n di̱t dee jɛ la̱t tɛ̈th lɔaac wee dɛmɛ yes. Kɛ kɔn kukɛ wi̱i̱ ga̱a̱n tɔ̱ni. A cäŋ bi gaat ɛ wä pick up bi kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn gaat. Ci Riɛk Macar ben pick up kä yɛ. Yɛn ji̱ 104. Yɛn ji̱ Jamuth, yɛn ji̱ Tiger. Yɛn ji̱ Intifada. Ci gaat ɛ wä pick kä yɛ. Ci nɛy ɛ bɛ nyɔk ɛ guäl kɔn gaatkun. Ci nɛy ɛ bɛ ka̱m gaat kɔn nyɔk. I̱ ko̱r akɛ ja̱a̱ŋ, i̱ ko̱r akɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ Riɛk Macar wec ɛ ka̱n kä yɛ. Ɛmɛn mi ciɛ tɛmɛ ci wɛɛt ɛ jiääk ɛmɔ cɛ duc rɛydan ce̱tkɛ kɛk. Ɛ lar ba ŋi̱r ɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn i̱ wi̱cdɛ yɛn bo̱r i̱ ca ba̱ny nɛ yɛ Riɛk Macar cɛ däk rɛydɛ ce̱tkɛ kɛk. Lomɛ ciekdu kä camɛ yaandu kä camɛ dɛldu kä macɛ bɛlku what wrong with this guy? Ɛ ɣän i̱ ci lɔcdä tɛɛk bän di ruac yɛ pan kɛ kä ruaani ti banɛ society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä banɛ jɛ nyɔk kɛ recover. Kä wä bi na luny kä their sense. Ɛ ba jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tribe ro̱l yɛ nuɔ̱ɔ̱r. There is no way for them to fight government of theirs. Thilɛ jɛ. Kä kɛn wäni ti jiäk ti ci gaat yar ti ci gaat gɔŋ ti. Banɛ kɛ go̱ri banɛ dueeriɛn banɛ jɛ ka̱m kɔn. Kɔn nɛy tin ci lɛm banɛ dueeriɛn ka̱m kɔn. Kä gua̱a̱th mɔmɔ kɛn kɔn duerɔ. Banɛ yi̱k preach out kä wä banɛ mɛn lorɔɔdɛ. Kä wä ba Nuäär community ba jɛ nyɔk kɛ recover i̱di. Bi gaat a ŋa̱c i̱ kumɛ mɛ tekä Jubɛ mɔ ɛ kumɛ jɛ nuɔɔp. Kumɛ mɛ jäl kɛ Kɔaŋ Cuɔl raan lɛ yɛ kä Makal ɛ kumɛ jɛ nuɔɔp. Kumɛ mɛ te rɛɛ gɔɔ kä Wulaŋ kä Nathɛr kä Lɔŋ ɛ Cuk ɛn Maiwut ɛ kumɛ jɛ nuɔɔp. Kumɛ na mɔ mɛ tekä Akopɛ mɔ kɛnɛ Walgak kɛ Waat kɛ Nyirɔl kɛ Wuror kɛ Ayot kɛ New Pangak inɔ. Tekä Mayɔm tekä Rup Kɔtni te nikä kɛn diaal kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Lɔn wä banɛ yi̱k ruac a gɔaa banɛ gaat banɛ kɛ change. Kɛ wä mi wä pak ci kɔn kɛ bi change ci Nuäär community cɛ bi change. Ɛ bikɛ kumɛ diɛn ɛ bi kɛn ɛ luɔth inɛmɛ ɛ kumɛ. Kɛ wä mɛ thil kɛ Nuääri wä bikɛ kumɛ luɔth kɛ jɛ mɛ ɛ jɛn ko̱r ɛ ca tok ɛ kɛn ni kɛ 1983 kɛ Lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Cikɛ cu thil respect. Cikɛ cu thil respect. Ɛ respect bëë rɔ bi nyɔk ɛ nyuɔth mëë ci wut mi la cual kɛ Nyuɔn Ba̱ny Gaa Jaak nyuɔth mi Nyɛr Kuat Makuɛɛ kɛnɛ mi Ŋära Tɔŋ Iliɛm. Mëë yɛ kɛ nyuɔth mi ci Nyɛr Bulbul nya cuat ɛ Nyɛr Lul Tuacdɛ Jiök. Ɛ jɛn ɛ cu Gaa Jaak kul bä ŋa̱c yɛ garɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la ja̱ŋ wuni kɛ ŋa̱t. Ci Gaa Jaak duth gɔɔyä mɛnɛ mɛ ce̱tkɛ walɛ. A ti nyat kɛ rɔ̱diɛn ɛ ta̱a̱ pa̱ny ro̱l ji̱ käny ci Gaa Jaak te thi̱n. Te ni kɔn thi̱n kɔn Gaa Jiök kɛ kɛn kɔn tuɔɔk kɛ tɔ̱ kä kɔn kä yɛn Gaa Jiök kɛ Lɔw mëëdan kɛ kɛn yɛn ni kɛ yɛn la tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱n ɔ tɔ̱ni. Gaa Jaak kɛ ɣa̱li. Ɛ tämɛ ŋu ci kulɛ tuɔɔk ɔ mɛ ci Gaa Jaak la wuni mɛ tämɛ. Mɛ ci yɛn la ɣa̱li mɔ kä wa̱a̱ yɛn dee tuɔɔk Turuk ni kɛ 1940. What happened to Turukdun? Mɛ dee yɛn kumɛ nɛɛni diaal dee yɛn ɛmɛ ba yɔ bia bi cɔl yɛ kumɛ jäŋä. Ɛ? Mɛ dee yɛn ɛ ba yɔ kä kɛ yɛn tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱ni yɛn Gaa Jiök. Yɛ Lɔw. Kɛ yɛn tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱ni ti pɛny ni liɛl. Ɛ jɛ lɛ yɛn Gaa Jaak ɛ kueth kɛ jɛ Gaa Jaak ɛ ɣa̱l. Jɛ lɛ jiäk duee yɛn kɛ kɛ yɛ täŋ lɛl yɛn kɛ di cäŋ yɛn kɛ jiäk i̱ yɛn kɛ yɛn tɔ̱ ruɔ̱ɔ̱ni. Tëëkɛ Turuk mi la raandɛ mi ɣa̱l ɛ cäŋ ɛ jiäk. Tëëkɛ Turuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la raandɛ mi ɣa̱l ɛ cäŋ ɛ jiäk. Turuk ca go̱o̱r ni ɣöö ram ɛ kui̱ny ŋɔak ɔ jɛn ba nööŋ rɛɛk ɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ bä ŋa̱c. Tëëkɛ Turuk mi la joc ni na dɔɔr joc ɛ nɛɛk ɛ dɔɔr cië mi nɛn nikä. Kä nɛn jɛ kä kɔn Gaa Jiök kɛ Lɔw kɔn. Kɛ dämɛ thuni kɔn Lɔw. Kuɔ kɔn kɛ kɔn la tɔ̱ ruɔ̱n ɔ tɔ̱ni. Tëë caŋ a Gaa Jaak a jiäk kɛ jɛn the entire run diaal ɛ ci wä kuɛ ka̱n kä 83. All the way down mäni cuɔp kumɛ ji̱ nuɔɔk. Gaa Jaak kɛ ɣa̱li. A tämɛ ci Gaa Jaak la Turuk mi pɛny ni liɛl tëë tin ta̱a̱ pa̱ny. Canɛ ɣääl kulɛ yi̱k kä nɛy ti wä ɣääl yi̱k kɛ jɔak ŋäc yɛn jiäätdä. Nɛy ti wä ɣääl yi̱k kɛ jɔak kä ci kɛn duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱l kɛ nhiam mi kɛ tɔ̱ ruɔ̱ni. Banɛ lac ni kɛ la yiëë mɔ ci thiek cam tiɛtdɛ jɛ gɔaa. Tiɛtdɛ jɛ gɔaa mi cia bi ruac ruɛn kä ti jiäk ti cia cop thi̱n ti Turuk ëëdan bia nyɔk kɛ geeny ɛ bɛc ɛ tämɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö cia jɛ lɔth thi̱n Turuk ëë jäl kɛ yɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ mi lo̱ni ɣöö cuarɛ Gaa Jaak ɛ jiök ɛ Gaa Jaak gaa rɔ ŋuɔ̱t yɛn nyuur ɛmɔ mɛ cia nɛ luäk. No, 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 no. Gaa Jaak wa ɛ luäk kɛ luäk ɣöö mother sucker. Wa ɛ luäk kɛ la duŋ kä wanɛ jɛ kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Tëëkɛ kɛn gööbä lar kɛ thɔŋ na kɛ thɔŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ilar nɔ ji̱ tɛ̈th lɔaac young man mi la cɔal kɛ the Benefit, the young man. Ci lɔcdä tɛɛth kä ɣöö banɛ Nuääri ŋi̱eec, ŋi̱eec nɛ Nuääri kɛ ɣöö mi ci kɔn kɛ bi ŋi̱eec society Nuääri thil gua̱a̱th bɛ wä thi̱n. Bɛ remain ala miserable society since 1991 lɛ bä kɛ Riɛk Macar rɛydan amäni mi ce̱tkɛ tämɛ thilɛ change. Ɛ miserable society. Kɛ ɣöö ci wut kɛl ɛ gɔ̱ŋ ce̱tkɛ ɣa̱ dit. Ca ŋa̱cni wut kɛl i̱ jɛn tekɛ cu lo̱ ɛ jɛn tekɛ nhian ɔ. Wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar ci Nuääri nhiankiɛn diaal ci kɛn kɛ yuɔr jɔɔk wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Nhiankiɛn kɛ culkiɛn cɛ kɛn kɛ yuɔr jɔɔk Riɛk Macar. Ca cul diaal kɛnɛ nhian diaal ca kɛ la̱th jɔɔk Riɛk Macar. Kɛn ca kuuth kɛn ca liɛliɛn jiök i̱ yɛn kɛɛl kɛ jɛn gua̱ndiɛn Riɛk Macar kɛn nhian diaal ɛ gaa. Yecu Kritho ya vɛl ya cuɔth jɛn kɛ jɛn fat ma kuɛ. Kɛn ɛ mi ŋa̱th kɛ tɔŋ yɛ yɛ nyär bul bul nya cuat ɛ nya lul tuac dɔ̱c yio̱o̱kɛ. Ɛ cɛ thaadɛ kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱c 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 ral kuɛt kɛ ral ki lek ɛ thoŋ ɛ dit. Absolutely mɛn ɛ thɔraap ɛ puɔ̱tdɛ. I̱ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ thony dɔk mi ya bär kä mechanic. Ɛ wur mi la cual kɛ Gatwec Duel mi ku la ci bä bi thɔp bä Riɛk Macar. Cu Riɛk Macar ku la go̱r näk kɛ yɛ mi Riɛk Macar wä rɛy lo̱k ɛ wä lɛl ɛ wä luth raar. Cu Riɛk Macar dhil li̱ŋ kɛ nɛ yiec dak jak wiak ka̱p ɛ Gatwec. Hi̱ hi̱. Mi wa cuɛ ciɛ jak kɛp lac ɛ lac. Lac ɛ lac mi wa ka̱p kɛ cuɛ ciɛ jak. Ɔ Riɛk Macar bɛk ɛ bɛ käp ɛ. Kä jɛn bɛny ɛ dɔɔr kä mechanic kɛnɛ kuëk ɛ bɛ ku la wä luny jɔk kuɔ cäŋ ɛ pɛl ɛ bä wä luny jɔk. Kɛ jɛn tuɛn ɛ tuɛn ɛ nɛ mɔk ɛ pay rɛw. Gatwec yɛ ɣöö bä wä luny jɔk lo̱ gat ɛ thilɛ mi wa tha̱a̱ny bɛ luny kɛ yɛ wä gat Macar ci dee jiɛn ɛ ma bä luny jɔk yɛ lo̱ ko̱ jiɛn ɛ wä ŋäth lo̱ Gatwec. Cuɔp Riɛk Macar yɔ ka̱n ɛ ɣöö ɛ Riɛk Macar ɛ ɣän vice president and all kind of shit like that. Ɛn ɛmɔ bä dui̱r ɛ ba lät kɛ ɣä kɛ lɔcdä kɛɛliw kɛ ca̱rä kɛɛliw ɛ kumɛ jɛ nɔ gum nin Gatwec kɛ jɛn ɛn ay ay. Riɛk Macar ɛ ca thiac cä rɔɔdɛ moc kɛ moc ɛ lä ki̱t gua̱a̱ŋ. Ma ciɛ bi nyɔk ala Gatwec Duel ma ba ji̱ nööŋ ɛ ya tet ku yɛn ŋä jɔk kiɛ ba ji̱ nööŋ ɛ kathkɛt ci Gatwec jiök i̱ birɛ. Cu kɛn kɛ wä kɔk mɛ mɛc te, cu kɛn kɛ wä kɔk mɛ mɛc te lo̱k kɛn kokdiɛn mëë te na ko̱o̱r. Cukɛ dibap ni wä kɔk kä cukɛ yun, kä cukɛ yun muɔk ni wä kɔk kä cukɛ wuli ni wä kɔk kä wa dɔrɔk ni wa kä kɔk. Ku yio̱wkiɛn kukɛ lɛ ben ni kä li̱w na. Thilɛ wä mac kä thilɛ wä dɔw mɛ cikɛ lɛ wä ben kɛ wä ba Gatwec Duel däk ɔ ɛŋu Riɛk Macar. Cu Kuoth lɔɔkä cuɛ wä kä wun mɛ lal Gatwec Duel. Kɛ Gatwec moc kɛ ŋɛ̈ɛ̈ny mɛ pɛny nɛ liɛl. Hi̱ hi̱. Mëë dhil liŋ bä kɛ puɔth ba̱a̱r te pɛny nɛ liɛl. Ɛ jɛn ëë kualɛ wä bɛr gat rɔ̱dan ni thonydɛ ka̱n wä bɛr cul lɔ kä ka̱n bɛr nhian. Cua ku lɔ wä bɛr yɛn puɔ̱ny ŋɛŋ ŋädɛ kä la ŋä rɔ̱adɛ. Ɛ? I̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ thony dɔkä mi ya bɛr kä mɛgɛn yɛ dhɔ Riɛk Macar. Cua raan yu jiök jäl ŋɛŋdɛ kɛ jalɛ kä jäl cul. Ɛ rɛ kɛ muɔc gat rɔ̱dan yɛ cul mi thil gua̱n ɛ jiök. Ca ŋɛŋ mi thil cul ya wä kuany piny kä mɛgɛn ci Gatwec Duel ɛ bɛr lac lac. Cä rɛ kɛ nyɛ puat ba kuɛ. Kä nɛ mi gat kä tɔk yɛ liɛm. Ti kɛ kɛn guɔ bä lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ. Gat yɛn ji̱ Gambɛlɛ yɛ thiecä, Nuääri Gambɛlɛ yɛ thiecä. Ɛ lacä mɛmɛ te rɛy bärɛ. Ɛ lacä mɛn ɛ jɛn kumɛ ɛ Ethiopia ŋɔth liɛliɛn nɔn gat kiɛ tëë ti ci rɔɔdiɛn liam thi̱n. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r nɛɛnɛ jɛ kä social media ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɛ lacä thɔk thɔk tëëkɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca naath. Bi nɛy kɔaŋ ti buɔ̱m buɔ̱m ëë ti ca dukɛ ji̱ mɛnyni. Mɛ gat mi thil ki lɛ yio̱ yɔ̱ŋ ɛ cɛ ŋiɛ bɛ tut mɛn pɛ lɛŋ nööŋ ci nɛy dueŋ ɛ do̱ny a gua̱a̱. Kɔn la nyan nath ɛ ya nɛy dee cɔl ɛ kuany kuany kɛ ɣöö ci nɛy ŋuɔk nath guic. Yakɛ tɛr wi̱i̱ puɔ̱c, yakɛ tɛr wi̱i̱ cuɔl jɔc cakɔ dee cɔl ɛ kuany kuany kɛ ɣöö ci nɛy ŋuɔk nath ɛ guic. Ɛn yɛn ŋuɔk nath ɛ guic ɛ i̱ gat lac mi a rɛy bɛr lac yɛ thuɔk thuɔk. My question däkɛ yɛn Nuääri Gambɛl. Ɛ jɛn federal government of Ethiopia ŋɔth liɛl gan ɛmɔ kiɛ tëë kɛ ti ci tet kiɛ liam thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ wuɔ̱ɔ̱r mi pɛny ni liɛl. Wuɔ̱ɔ̱r mi a kä penɛ, wuɔ̱ɔ̱r mi a kä kolɛ, wuɔ̱ɔ̱r mi a kä abuɔpɛ. Ɛ yɛn mi la jual kɛ abuɔl dee la riak a wä na lac ni jɔk waŋ ni a. Ɛ tämɛ dee a jɛn federal Ethiopia ŋɔth liɛl nath kä ŋɔth liɛl ber kä Gambɛl ɛmɔ. Kiɛ cia tet ku liam thi̱n yɛn Nuääri. Ɛ tëëk a bar mɛ cä lɛ nɛn mɛ naan palä palä ayo. Ŋuɛnyɛ kɛ ŋuɛnyɛ a ŋɔth Nuäär a ŋɔc cɔn ɔ. Nuäär kɛn a bar ciɛ raan kɛn a daman. Ku liɛl go̱r wä yaŋ a lär yom. Mi kɛ kɔn ra mi Nuäär kɛn a bar a raan kɛn a daman. Aŋu näk yɛn a Nuääri mɔ kɛ more than four decade dup a buɔl. Kɛnɛ yi̱ täŋ kɛ thar pa̱a̱m. Kɛ thäp, kɛ thäp bɛr thäp wala thäp bɛr thäp. Kɛ bɛr bɛr thäp bɛr a ciöt mɛ a yim. Lɛn a cɔl i̱ thär thär thäp. Ku ciek lɛ kɛ la jiök gua̱n ŋa̱c ɣöö gua̱n gua̱n ca ja cɔal kɛ thär thär thäp ca jiök wä nyamɛ bɛ wä cɔl i̱. Cɔal ɛ bɛr bɛr thäp a yɔmɛ jɛ dee wä nyɔk a jɛ kɛ luɔc ɔ la ŋa̱c jiök ɛ nyɔk ɔ mi lɛl lɛl thär thär thäp a yɛ ta̱a̱ badu gua̱n ŋa̱c ɣöö. According to my wife, cɛ ŋa jiök yɛ ta̱a̱ badu gua̱n ŋa̱c ɣöö rɔ wä cuɛt. Ɛ yɛr. So mɛn thiecɛ jɛ ɣöö Gambɛr mɛ cɛ ce̱t kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛɛk ɛ kä mɛ. Ɛ ɣän ɛ ci mi cikɛ duŋ 2010 jɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ liɔm thi̱n. Mëë ŋa̱thkɛ liɛliɛn ɛ wut mi la cual kɛ mɛ läth ɛ dhɛn a wä. I̱ i̱ lac ɛ lac. Kɛ kɛn yɛn Nuääri kɛn tëë kuk ɛ la ben kään mëëdan. Bia kä tɔ̱w, bia kä tɔ̱w, bia kä tɔ̱w, bia kä tɔ̱w duël yikun. Kɛ ɣöö lo̱k ni mi thil gaar la ja ba̱r kɛ ba ta̱r. La yɛ lac. So cuɛ bi tuɔɔk ɣöö kɛ kɛn yɛn Nueeri. Tëë gaŋ kɛ bär, bär ti ci thok muɔ̱t kulɛ bä luɔc yɛ ti. Dee liɛl liɛl bä pa̱a̱l tɛ bäny ɣöö ŋuic kɛ ŋuic nyaŋɔth ɛ Nuɛɛr, Nuɛɛr kɛnɛ bär raan kɛnɛ däman, dee raan ku la kɛnɛ däman di. Tëë raan kɛnɛ däman mi la däman ɛ cäŋ a yiäk. Dee yɛn nɛy näk ci tëëk mi ci nɛy ɛ pen yɛ. Kɛ region mi la region nan kɔn diaal. Well, my question dee ɛ ɣöö ɛn ɛmɛ mɛ ci tuɔɔkɛ mɛ ci mɛ wi̱i̱ ɛ bärɛ. Kä tëëkɛ ti dee dee ca naak ɛ lat baŋ ɛ dhuɔrɛ tëëkɛ kɔaŋ dee bä buɔ̱m in ëë kɛ mi̱i̱t kä tëëkɛ dee dee ca naak. Cia tet ko̱ liam thi̱n ɛ Nuäär ba yɛ kiɛ jɛn Ethiopian federal government ŋɔth liɛl gan mɔ ca lac kä nyan dee nyɛn yäär nyɛ wäär ba jal pay dhɔc a ta̱a̱dɛ kɛ nyar kuat ma kuɛ tëëkɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat ɛ kɛ thok na. Kɛ thok rɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Karɛ ɛ yɛ thiecɛ kɛ mia̱ gua̱a̱mɛ kiɛ ɛ tëëkɛ thiec mi ca thiec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gat mi la cɔal kɛ Nyɛwec Dɔmac Puk. Tëëkɛ thiec mi ca thiec ɛ Nyɛwec Dɔmac Puk. Jälɛ many tap mi cu buɔth bä näk ni rɛy ni mɛ guɛc jälɛ many tap mi dhok dhok mi bäär mi di̱i̱t mi yɛn. Many tap diɛw jɛ ni ca tul jɛ. Kuɛ la jal kɛ jɛ, kuɛ na la ŋɛŋ kɛ jɛ, kuɛ na la jiök kɛ. A tämɛ mi ca lar a ɣöö kɛ Gaa-jaak diaal mi cikɛ kua̱m miɛth bɛɛl. Mi cikɛ kua̱m miɛth bɛɛl mi ca ku lar kɛ bɛl Nuääri diaal ba kɛ ka̱m kɛ. Ɛ thilɛ bɛl mi bi duɔth thuk tɛc ni kun diaal. Kä ca lar ɛ Gaa-jiök kɛnɛ ji̱ Pangak mi cikɛ kua̱m miɛth rɛc ba rɛy yier diaal ro̱o̱lan ba kɛ ka̱m kɛ. Ɛ yɛn kukɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw dee jɛ mɛn cin kuec thilɛ mi jɛ mɛn cin kä ji̱ Pow kä thilɛ mi jɛ mɛn cin kä ji̱ Lɔw Nuäär ɛ yɛn. Ku kueth cin ala ɣöö kɛn bɛl diaal te lat tɔ Nyɛwec Dɔmac Puk. Kɛ bɛl tin many tam ni ɛn kiɛ mɛn ni Nuäär. Kɛ ɣöö ken yɛ lar i̱ bɛl diaal ya mɛn ni Nuäär. Ken ya very specific nyamaar. Kɛ ɣöö ci nyuɔ̱th ni a puɔ̱ny many tap kä ruaadɛ. Thilɛ bel mi cew cew mi ci nööŋ mi jäl kɛ jɛ ci nyuɔ̱th ni a puɔ̱ny nɛn many tap kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö jɛn many tap la cam kɛ Gaa-jaak ɔ thilɛ many tap thilɛ mi tɔ̱diɛn gɔlɔ. Kɛ ɣöö bel in cew cew wi̱i̱ yɔɔ mi wa̱a̱ jɛ wä la̱r jɛ ciɛ bi ŋa̱c ko̱o̱ŋ ŋot ɛ ji̱n gat mi do̱ŋ ti̱i̱t ɛ nɛɛdan. Kui̱ ɛmɛn ni a kɔn mä ŋuɔ̱n ɛ kɛ kuɛ bel in cew cew wä la tekɛ ruany ɛ la nyuackɛ. A ɣöö bɛ ro̱l Gaa-jaak bɛ jɛ yi̱k dhɔr mi la cual kɛ Luɛl Nyɛgal no̱o̱ŋ a gaat gua̱ndɔɔŋ kɛnɛ gaat nya̱a̱ŋ Gaa-jäl. Kɛ 1959. A ɣöö ba bel mi cew cew ba mi pi̱th rɛy Gaa-jaak a bɛ Luɛl Nyɛgal andan a bɛ jɛ thiäŋ. A bɛ thiäŋ kiɛ bɛ dhɔr amandan kɔn ciɛ Nyɛja̱a̱ni mɛn dɔ̱d amin a dhɔr amandan kɔn ciɛ Bol a bɛ thiäŋ. Kɛ ɣöö Tiɛ Lul mɛn dan cä lar rɛy cieŋda kä Tiɛ Lul. Kä Giɛɛr kiɛ kua Giɛɛr a wec ruëël. Rɛy cieŋ cɔalɛ Tiɛ Lul. A ɣöö Tiɛ Lul nani ba yiɛth a gaat gua̱ndɔɔŋ. Yiɛth a gaat gua̱ndɔɔŋ ti wut mi la cual kɛ Guec Bɛc thi̱n, ti wut mi la cual kɛ Miɛm Köör thi̱n, ti wut mi la cual kɛ ŋut thi̱n ɛn cua kä mɛn cin kä gaat diaal tɔ. Mi la na bäkä yɔm, lɛ na bäkä yɔm. Bel ɛ cew cew. Dhɔr la yual kɛ Tiɛ Lul. Yiɛth a gaat gua̱ndɔɔŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ gaan ciɛm bäl ti wut mi la puɔ̱t mac thi̱n. Wa, jɛn, jɛn, jɛn. Ti wut mi la puɔ̱t mac thi̱n. Ɛn, kɛ li̱i̱ geŋ. I̱ kɛ mi dɔ̱diɛn mi cual i̱ ŋu, wut mi la cual i̱ Päw Wi̱i̱. Kɔaŋ ɛ bä kɔaŋ Päw Wi̱i̱ bi nɛy a maath kɛ tɛt kɔ kɛ gɔɔt kɛ gɔɔt. Ai, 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 ai. Nɛmɛ kɔaŋ Päw Wi̱i̱, nɛmɛ kɔaŋ Päw Wi̱i̱ da. Ku Päw Wi̱i̱ diɛw jɛ mi ciɛ rial ŋuɛn. Kɛ wut mi lal kɛ Cuɔl Wur in ku la gua̱ndɔɔŋda. Cuɔl Wur in ku la gua̱ndɔɔŋda. Kuɔn Cuɔl Wur kɛnɛ Buɔl gua̱ndɔɔŋ diɛw jɛ kɛ ri̱c. Kɛ liɛthni diɛw jɛ kɛ ri̱c. Kɛ gat rɔ tɔ̱ dap kɛn li̱t ja̱ŋni, dap kɛn jak ga̱a̱cni kɛ gat rɔ. So ben ɛ cew cew. No̱o̱ŋ ɛ nɛy mi cakɔ yiɛn dhɔra. Kä Wulaŋ, ro̱l cieŋ ko̱o̱r, ro̱l cieŋ bo̱o̱th ko̱o̱r, ro̱l cieŋ dhuɔ̱ɔ̱r va̱a̱ŋ kɛ 1959. Cu na kulɛ ben cop kä yɔm kɛ 1960. Ku wa ci na la bä te ni̱n, dee duɔ̱p gua̱a̱ bä ciɛ yɔl na la bä te ni̱n thi̱n na wä inɔ. Luni ɣöö ben ɛ cew cew no̱o̱ŋ ɛ gua̱l ɛn. Mɛn dan ki̱n ben ɛ cew cew ki̱n yɛ kulɛ nyuɔ̱th ci nyuɔ̱th ɛ mac tap kä rɔaadɛ. Ɛn bɛl ɛ cew ciɛ wani bikɛ ŋuɔt bä tekɛ kɛ nɛy ni tekɛ ko̱ ki̱n yɛ mat rɛy ruac di mɛn dan ɛ ɣöö mi ca bɛl diaal. Ya dee ŋuɔt kun ɛ thɔbaay. Kɛ ɣöö ki̱n ben ɛ cew cew kɛn ɛ liam thi̱n ciɛ jɛn ɛ bä. Dee nɛy ni kɔ̱kiɛn bä tin, thilɛ mi ca ka̱m kɛ ciɛ mɔ te ji̱ kuɛ cieŋ ɔ. A ji̱n ba Lɔw diaal ka̱m thuaar a jɛn a jɛn a jɛn a jɛn. A wa ciɛ naari bikɛ thuaar diaal bi kɛn kɛ luɛth ci Lɔw dee survive kɛ thuaar kɛ rɔɔdiɛn bä mɛn ŋa̱c ɛ la thuɔ̱k. Ɛ ya̱ŋ nyan kɛ wä thol ni kɛ yɔm kɛ thua̱a̱r diaal ca kɛ wä nööŋ ni kɛ cɔɔl liɛɛt ca kɛ wä ka̱m rɛy lɔɔkä ci Lɔw dee survive kɛ thua̱a̱r kɛ rɔɔdiɛn. Lɔw la kɛn a survive kɛ cak kärɔ̱. Kua thil kuɛn kɛ more than 5 years. Wä lɔɔkä derɛ pith bɛ wä ni kɛ 30 kɛn ɛ kuɛn mɛ met kɛ thok dɔ̱nɛ mɛ kɛ cak ya̱a̱ŋ. A jɛn ɛ kuc ɛ la liŋ i̱ ca dho̱o̱l lɔɔkä ca wä lɔɔkä ca kuɛth i̱ bä mur nyi muɔɔr ŋɔth. Wä lɔɔkä mëë cä kuɛth i̱ bä mur dho̱o̱l lɔɔkä mëë cä kuɛth i̱ bä mur nyi muɔɔr ŋɔth kɛ 1984 thok waŋ lamä tha lil. Lac kä nyan di̱k nyin yään nyɛ wäär ban jal pay dhɔl. Tu dhɔal in di̱i̱t ɛ te nyamarɛ te juäk dɛ kɛ miɛm. Ay, ay, ay. Kɛ dhɔl lɔɔkä cakɔ ŋäl ɔ gärkɛ. Ɛ kɛn ɛ wänɛ kä 25 kɛn ɛ 28 cakɔ gär mother sucker. Kɔn ce̱t, kɔn kuenɛ kɛ can di̱i̱t ɛn gua̱a̱ndan, kɔn dhɔl, kɔn dhɔl ciɛ nyɛ ɣɔɔ, kɛ dhɔl ciɛ jɔak, kɛ dhɔl, kɛ dhɔl lɛl ɛ yiɛn kä mi a kɔl, kɛ dhɔl ciɛ bil, ɛ yɛn ɔ. Ɛ? Ciɛ bil, dhɔl gual ciɛ bil ɛ ko̱o̱r. Dhɔl lɔɔkä cikɛ wä nhik ɛ yu puɔt ɛn thok waŋdan nɔ cikɛ puɔt kuɔt ɛn kɛn rɛy lɔɔkä. A wanɛ mɛn cua dhɔl lɔɔkä kulɛ kuɛth ɛ gat rɔ yal ɛ cua lɛw. Gat yɛn dhɔl lɔɔkä rɔ tɔ̱ gat bä raan mun nyi man ŋɔth. Ɛŋ a luɔc nyamaar kɛn kɛn a luɔc cu ben kɛn a kuany kuany ce̱tkɛ jaak. Cukɛ ben, cukɛ ben, cukɛ ben kɛn da̱ŋ ŋuan. Cukɛ ben cuɔ̱ŋ. Ku nɛy kɛ lɛ diɛl guic ci nyin kɛ rɔ lɛp inɛnɛ. Bi nɛy juak kiɛ lɛ diɛl guic. Oh, what the hell? Kä thilɛ kɛ gaar kä gɛl kɛ cul kɛ Yecu Kritho ya ben a cuɔth. Ɛn guic ɛ rueny rueny jɔk thɔŋ ami guic ɛ bäkɛ diɛl guic inɛnɛ. Kä what is this? Kɛ lɔcdɛ ɣän ɛ wä duɔr kä mɛ cikɛ lɛ ben diɛl kɛ ti cul kiɛn kɛ mi̱em ɛ kä shit. Ɛ yɛn. Mɛn bi nɛy yɛ thiec kɛ jɛ dhɔɔl. Aŋa kueth kä yɛ wun nɛnɛ i̱ yɛn dhɔɔl lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ bä raan mur i̱ nyi man ŋɔth. Cua rɔɔdɛ wä yil jɔk jɔk dhöl mi yual i̱ gat tuath dhuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän. Hi, hi. Yuɛ guɛny ni dhɔɔl amääth nɛnɛ cuɛ dhɔɔl. Yuɛ cuɔl ɛ kuɛth na yuɛ dhɔŋ kɛ yuɛ gat tuath dhɔŋ kɛ yuɛ gat ko̱r nya yuɔl jiök nɛnɛ. Gat cu dhɔl lɔk lɔk. Luk ëë wä lɔk. Yɔ tɛth a gɔlɔŋ. I̱ cɛ ku pi̱m ni nhiamdä kiɛ cɛ pi̱m ni gua̱a̱mdä kiɛ cɛ pi̱m ni gua̱a̱mdä. I have no idea. What I know so far is cɛ pass out completely. Cu dhɔl kɛ diaal puɔ̱t a bɛ tharaŋ kɛl. Cu te ri riŋ thaal leel, cu te ri riŋ ri cieŋ kä jɔ̱ baŋ, cu te ri riŋ kui̱, cu te ri riŋ dee kuäär bɔl, cu te ri riŋ kä mi a kɔl, cu te ri riŋ dhɔr ciɛ jiɔak kä tuur a gɛɛl. Cua duɔth muɔ̱n nɛ wanɛ mɔ. Ku cuɔl ri̱i̱ŋ kuɛ maar la ben cɔl. Nyakuel, nyakuel. Ɛŋu, ɛŋu cuɔl, ɛŋu cuɔl. Bäth ca pi̱m, ca pi̱m, ca pi̱m. Ɛŋa, ɛŋa. A dhɔl lɔɔkä mi tek cul mi dhok dhok nɛnɛ. Wä maar kɛ mi dɔl jɛ wanɛ mɔ kuɛ la ben lɛŋ ni cɛ kuɔɔr. Cu maar tɛth piny. Ayo, ya gat anäk lo̱. Cu nɛy bi rum cä lɔɔr. Ɛn. Lɛn wi̱cda yiëk inɛ. Tith ɛ cuat cuat ɛ nya far ma kuɛ. So, dhɔl lɔa ca kuɛ. I̱ bä mur nyi muɔ̱ɔ̱n ŋɔth la ja jiök i̱ mur nyi maar ɛn cam a ɣɔ̱kɛ. Mur nyi maar ɛn cam a ɣɔ̱kɛ ci la i̱ thuɔ̱k ca luaak kuɛth inɔ. Luaak derɛ survive, derɛ survive kɛ cak yan kuɛ survive kɛ kɛ for good and for life. A ya̱ŋ bɛ dɔŋ bä. But cikɛ dee survive kɛ thua̱a̱r. Guɛc in jɛ bä ɛn bel i̱ ciow wee kin in nööŋ yɛ wec dämac pök. Bɛ duɔth rɔ la kɔn ka jiök kä bakɔ tekɛ rɛc. Kä bɛ duɔth rɔ lɔɔkä bɛ lɔw duɔth kɔ cak. Kiɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn a jɛn fat ba kuɛ. Kɛ ɣöö ci nyuɔ̱th ni a many tap kä ruaadɛ. That mean ci jɛ originate that ɛ ɣöö kä Ŋa̱cak bɛ liɛn ɛ nyuɛc kɛnɛ ɛ nhɔk kɛnɛ ɛ gɔaa ɛ many tap. Ciɛ bel ɛ ciw ciw. Therefore, bakɔ remain kɛ bel ɛ ciw ciw. Ruac in my friend, nyɛ wec dämac pök. Kɛ ɣöö jɛn many tap nyuɛc yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö wa Gaa-jaak la rek ɛ kärɛw. Ɛn ni thil la nɛy kɔn Gaa-jiöl nɛy nyuec kɛ kui̱ kɛl. Bäk ti nɛy kɛ nɛy dee rek kärɛw yɛn rek ɛ pi̱i̱ kɛ ya ma yɛm ni wa diak. A wa wut Gaa-jaak la ya kuɛk ɛ bɛ kuɛk bɛ kuɛk ɛ bɛ te rɛ thiak. A wa la rek ɛ kärɛw wunä. A wa jaw kɛ diaal a kɛn ɛ tenä. Wow. Kä mi nyuec Gaa-jiök kɛ bɛl. Dhil yɛn ɛ cɛ thok dɔ wɛn kui̱ kɛl ɛnɔ. Cä ŋa nɛmɛ yɛ wɛ luɛt kɛ ɣöö tekɛ kui̱ kɛɛl kɛ ɣöö kui̱ nɛy ɛ riek ɛmɔ riek many tamni ɛ nya pua̱t ma kuɛ. Dhok Gaa-jaak kɛ bɛl gölɛ tɔ̱ ta̱rɛ gölɛ jiɛ dɔ̱ŋ ɣɔ̱ny kɛ bɛl. La wee mɛt ɛ jɛn ja̱a̱r kɛnɛ ŋɔ̱a̱r kɛn kɛ gölɛ jiɛ dɔ̱ŋ ɣɔ̱ny kɛ kɛn dee ku ɣɔr ɛ kɛn kɛ kɛ mëëdan ɛ yɛn. Gaa-jaak kɛ ti ji̱ dee na mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ dhuk. A banɛ pal kɛ kui̱ nyuɔn bany. Ba Kuoth läŋ kɛ ɣöö tëk nyuɔn. Ɛ duŋ mi yɛ nyuɔn bany. Kɛ bɛl ɛ diaam ɛ ti yɛ jakä bok ɛ dɔw mi yuth giɛw. Gat ɛ Gaa-jaak ɛ ti ji̱ di na mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ dhuk.